ろしいですか。はい。ではお願いします。はい。皆さんおはようございます。それでは今からエストニア大統領のトーマス・イルヴェス大統領の記者会見を行います。トーマス・イルヴェス大統領は両親がスウェーデンに移住していた関係で、スウェーデンの首都ストックホルムでお生まれになって、その後1976年にアメリカ・ニューヨークのコロンビア大学心理学部を卒業され、1978年にはフィラデルフィアのペンシルベニア大学でマスターを取得されました。その後エストニアが独立を1991年に果たした後、初代の駐米大使としてワシントンで大使の職責に従事され、そしてエストニアにお戻りになってから、1996年から2002年まで外務大臣をお務めになられました。その後ですね、2006年に大統領に選出されて、現在2期目でございます。本日は現在のエストニアが抱えている問題点、さらには日本との関係を含めてお話をしていただくと同時に、エストニアが旧ソ連邦から独立を果たした時の経験などを含めて、現在のウクライナ情勢にもお話が及ぶことと思います。最初に30分程度、したがって15分から20分お話をしていただいて、その後会場の皆様から質疑、質問を受け付けたいと思います。遅れましたが、私、今日の進行を務めさせていただきます、テレビ朝日の川村と申します。通訳はサイマルインターナショナルの澄田美都子さんにお願いしていますので、何卒よろしくお願いします。Good morning. We have President Toomas Ilves of the Republic of Estonia. The president's parents, since they were migrating to Sweden, he was born in the capital city of Stockholm. In 1976, he graduated from Columbia University in the United States, majoring in psychology. In 1978, he had acquired his master's degree from the University of Pennsylvania in Philadelphia. And after Estonia regained its independence in 1991, he became its first ambassador to the United States and was posted in Washington. Upon his return to Estonia from 1996 to 2002, he served as the Minister of Foreign Affairs, and subsequently in 2006, he was elected the President of the Republic of Estonia, and currently he's serving his second term. And today he will talk about the issues faced by Estonia, including its relationship with Japan, and also based on the experience of Estonia gaining independence from former Soviet Union. I'm sure he will also touch upon the current situation pertaining to Ukraine. He will take 30 minutes in the beginning, inclusive of consecutive translation, to speak, and then there will be question and answer session. Let me introduce myself. I am Kawamura of TV Asahi. I will be serving as the moderator, and the interpreter is Mitsuko Sumita from Saimo. それでは大統領よろしくお願いいたします。Your Excellency, the floor is yours. ありがとう。Well, good morning. I'm very pleased to be here in Japan on this official visit, a country that I've long wanted to visit, and a country that has always had a special appeal to me. And so I will talk today about our relations and why I'm here. おはようございます。今回公式な日本訪問をすることができて喜んでおります。長年来私、日本はぜひ訪問したいと考えておりました。私にとっては日本は特別な魅力を持っている国でありまして、その理由と日本との関係について本日はお話をさせていただきます。Actually, Japan and Estonia are quite close since we both have a common neighbor.
日本とエストニアというのは緊密な関係があります。というのは、両国には共通のある隣国があるからです。That common neighbor has stolen territory from both of our countries, but we've accepted it, and we'd rather have give up the territory than suffer the consequences. So we have signed a border agreement with our common neighbor. We'll see if they ratify it. But that's actually not the basis of our relations with Japan. この共通の隣国は日本とエストニア両国から領土を盗んでいるんですけれども、我々はそれを受け入れ、そのことについて騒ぎ立てることによって生じる結果を招くよりは、その領土を放棄することを選び、エストニアとしてはこの日本との共通のある隣国との国境画定協定を結んでいます。そして相手国がこれを批准するかどうかということを見守っているわけです。日本との関係は全く違います。Because actually what Estonia is known for around the world and why there is a considerable interest toward Estonia on the part of Japan, especially the private sector, but also the government sector, is that probably more than any other country in the world, we have developed e-governance and the internet-sized society. And this is something which has brought us to the forefront of this area, which, given where we were in 1991 when we reestablished our independence, coming out of the thuggish, brutal miasma, if you need, of the Soviet Union, a complete disaster. Where we had not really advanced beyond the level of independence that we had, not advanced in terms of economic or technological development from where we were in 1940. Then we had 50 years of a timeout and lost about 25% of our population due to the Soviets. And then we had to start anew, and what we did is what I will talk about. But today, we were until last year number one in the world in internet freedom. Now we're number two because the Icelanders just crept ahead of us. The OECD, of which we're both members, thinks we have the best e-health system in the world. It's in terms of, we have, well, let the translator. エストニアが世界にその名を馳せておりまして、日本の民間でも政府部門でもエストニアに対してご関心がある方々が最も注目しているのは、エストニアは世界の他のどの国よりもeガバナンス、そしてインターネット社会ということで進んでいる点だと思います。我々はこの分野ではまさに最先端を走っているわけでありまして、1991年、エストニアが独立を再確立した時点においては、もうソ連がもう本当に無法な、非常に乱暴な、時代遅れな統制というのを行っていたがために、当時の状況というのは経済技術発展という意味では1940年から一切発展がなかった。ソ連の統治の下の50年間ではすべてが止まってしまったような状況、その間ソ連のせいで人口の 25% エストニアを失ったんですけれども、そこから全くゼロから始めなければいけなかった。そしてそれから達成できたことについてはまたご説明いたしますけれども、昨年までエストニアはインターネットフリーダムということで世界でナンバーワン。今年はアイスランドが1番になりましたので2番ということになります。
で、OECD の評価によりますと、世界でベストの e ヘルスのシステムも我が国に存在しています。And so, just to give you an idea of where we are, we just had our fifth elections where we allowed e-voting. That means people can vote online all over the world. 25% of the electorate voted online in the past three elections, actually. 99% of bank transactions are done online. 99% of income taxes are filed online and have been for almost 20 years. 98% of the population uses the e-prescription, which means that you can go to any pharmacy in the country. The doctor has prescribed you something. You just present your ID and you get your prescription. If you lose your prescription, you just call your doctor and the doctor types it into the computer, and then you can go any place you want. The system that we have has now we have given the platform away as a form of foreign aid to a number of countries. Some make more use of it, some make less. Moldova has made extensive use of the system. We've given it to the Palestinian Authority. The UK is exploring it, and probably most importantly, we have now signed an agreement, digitally by the way, with a digital signature last December, in which Finland is adopting our common platform, and we will, out of this, have an interoperable e-governance system, meaning, for example, that if someone from Finland comes to Estonia or vice versa and loses their prescription, they can go to their pharmacy and take out whatever they get the drug that they've lost or that they needed, and we plan to do the same with taxes and with medical records and so forth. 現在の状況ですけれども、5回選挙を行っているんですけれども、e ボーティング、エレクトロニック投票というのを行っております。全国にわたってどの有権者もオンラインで投票することができるということで、過去3回の選挙にわたって 25% の有権者がオンラインで投票を行っています。銀行取引の98ないし 99% をオンライン化しておりまして、また20年来所得税の申告というのは 98% がオンラインで行っています。また人口の 98% がエレクトロニック処方箋を使っておりまして、これは医師の処方箋を全国どの薬局に持って行っても ID を見せるだけで薬が獲得できるということで、処方箋自体をなくしても医師に電話をすればすぐコンピューターで処方箋を入れれば薬屋の方でそれを受けるという形になっています。またエストニアはこの我々が開発したシステムのプラットフォームというのを外国援助の一環として何カ国にも提供していて、その利用の度合いにはばらつきありますが、モルドバは幅広く活用しています。パレスチナにも提供しました。イギリスが今模索しているということで、そしてまたデジタル署名での協定というのをフィンランドと結んで、やはり共通のプラットフォームを導入しようということで、この e ガバメントのシステムでインターオペラビリティを持っているものを導入する。これは何を意味しているかといいますと、例えばフィンランド人がエストニアを訪問し、ないしは逆の場合でも、例えば処方箋をなくしたというようなことであっても、とか薬をなくしたということであっても薬局ですぐ獲得できるということで、税金やそしてまた医療記録に関しても同じような利用が可能になります。Now, I would argue, and one reason why I'm here is that, in fact,
this is not simply a matter of technology. It is not simply having a lot of computers, and it's not a matter of having a lot of internet connections. We do have a very high level of internet penetration and a high level of computers, but once you achieve the minimal level, a certain minimal level, which clearly Japan has had for decades, that what in order to actually digitalize a society the way we have is much more of a philosophical and legal issue more than anything else. 今回私の来日目的の一つはですね、今までお話ししてきたことというのは必ずしもテクノロジーだけのことではないんです。あるいはコンピューターとかインターネットの普及率をある程度上げればいいということではないんです。実際エストニアのインターネットの普及率というのはかなり高くなっておりますし、コンピューターの普及台数も多いんですけれども、しかし日本は最低限必要な水準というのもすでに数十年前に達成されておられると思いますので、そこからどれだけデジタル化できるかということはむしろですね、そのどういう哲学、どういう考え方をするかということにかかっています。First of all, in this day of or in this era of Mr. Snowden and fear of data theft, the key issue that really lies at the basis of any kind of serious e-governance is a secure online identity. There is a very, very famous cartoon published in the American magazine The New Yorker 20 years ago, which has a picture of two dogs in front of a computer, and one dog says to the other, "On the internet, no one knows you're a dog." That is the fundamental problem of the entire computer age, is no one knows really who you are. If you're a dog, if you're a person, if you are who you say you are. 今日のスノーデンがはびこる時代、データの盗難が起きるのではないかという不安な時代において、まさに e ガバナンスを導入できるかということを左右する主な課題というのは、オンラインの ID のセキュリティを確保できるかということであります。アメリカの有名な雑誌ニューヨーカー誌が20年前に出した有名な漫画で、2匹の犬がコンピューターの前に座って、1匹の犬がもう1匹の犬にオンラインであれば僕たちが犬だというのがバレないからと言っているんです。これがまさに問題でですね、コンピューターの問題というのは果たして犬なのか人なのか、自分がこういう人物だと名乗っているのが本当かどうかということが見定められないことにあります。Virtually every case of hacking really has to do with someone getting into something they should not get into by having a different or a fake identity, by going around the procedures to check identity. So the key issue is having a secure identity. ハッキングの起きるたびに問題なのは、実際には異なる虚偽の ID で入るべきでないところに人が入り、ID のチェックの手順を迂回してしまうと。したがって ID のセキュリティが確保できるかが要であります。So you're not going to get a trusted e-governance system unless you have a trusted identity online. And you can create that. We have in Estonia done that with a very sophisticated system. It's actually not even that sophisticated, but it is rigorous. And it is the analogy, and you have the analogous plans in Japan with the My Number program,
which would operate on the same principle as what we have in Estonia. And the My Number project that you have, if there are questions about it, you can always come to Estonia and you see that it works in Estonia. And so, first of all, that is the basis of everything, is a secure online identity, which the government must provide. The government has to step in when you have market failure, and we clearly have a worldwide market failure when it comes to secure identity. Otherwise, we wouldn't have all of this hacking. e ガバナンスシステムが信頼を勝ち得るためには、オンラインの ID の信頼を確保しなければなりません。しかし、それは十分作り出すことができるものです。エストニアがそれを達成しています。それほどソフィスティケートしないけれども、厳格なシステムを導入しておりまして、日本でも同じような計画、マイナンバー制度を立てていらして、エストニアが採用しているのと同じ原則で、その制度を運用しようとされておられる。もし日本がマイナンバー制度を導入するにあたって何かご質問があれば、エストニアの方で喜んで、我々がどう対応したかということをご説明することができます。で、オンラインの ID のセキュリティを確保するというのは、まさに政府の責任でありまして、もし市場がそれに失敗したときには、政府が介入しなければいけません。市場がその ID のセキュリティで何か失敗してしまうということはままあるわけでありまして、だからハッキングというのが生じてしまうわけです。And then after that, the only other real technical, logical advance you need in order to have a very sophisticated e-governance system is a distributed data exchange level. That means that you don't have everything in one server, but they're all over the place and interconnected. If there are questions on that, I can answer it later. But basically, the idea is that all data can be connected to each other and communicate. All the various databases can communicate with each other, but only on the basis of a secure identity. But certainly it is not that you have a single big brother server that has all your data on it. はい。その技術的な、その論理的な前進というのが、e ガバナンスにどの程度何が必要かといいますと、ある程度ですね、広く分布したようなデータの交換のレベルが必要でありまして、単独のサーバーにすべて集中するというのはダメです。しかし、複数のサーバーが相互接続しているインターコネクションがあるというようなことで、何かご質問があれば後で喜んでお答えしたいと思います。すべてのデータが一応コネクション接続ができていて、データベース同士のコネクションが成り立っていると。しかし、そのベースになるのはあくまでもセキュアな ID であるということで、そういう意味では、そのデータというのが ID が確認できなければ、勝手にやり取りできないようなシステムというのが確立されていなければなりません。Now, to continue this analogy of governance and e-governance and what the relationship is, you can think of your legal system in IT terms as your operating system, be it OS X and Macintosh or whatever it is, open source, Linux, but that's your legal system. And in your legal system, in order for e-governance to work, you need three things. One is that every citizen must own his or her own data. No one else owns it. You own your own data, and you always have access to your own data and access to who sees your own data. That's one thing. Secondly, you need a digital signature law, which means that whatever you do with your trusted identity, you can make that a legal document. It is equivalent to a legal signature. And if you really want things to take off in your society, you need to have a law that says the government may never ask you more than once for any bit of information because it already has that
that automatically leads to the creation of a government cloud where all the information is in place. Those three laws, in fact, are the fundamental pillars of a modern e-society. So I would say that if you want to build your social operating system to the point where you will be an advanced technological society, you need those three laws, assuming you have a secure identity. ガバナンスとeガバナンスの間の関係、もう一つ、比喩にのっとってお話をさせていただきますけれども、その非常に単純な、法律的な仕組みになっておりまして、IT、オペレーティングシステムがあり、OSX でもマッキントッシュでもオープンソースのものだったり、Linux でもいいんですけれども、それの、法制度というのがしっかりしているということで、eガバナンスがうまく機能するためには3つの点での法律的な制度が必要です。まず第一に、すべての国民が自分のデータを所有しなければいけないと。誰も代わりに所有するというのではなくて、一人一人が所有すると、そして誰がその自分のデータにアクセスを持ったかということもその人が把握できなければいけないということ、それから2番目に、そのデジタル署名法ということで、信頼のおける ID の下で、法律的な文書というのが、そのデジタルなサイン、署名で法律的に効力を持つということでありまして、それからまた、法律的に政府が、複数回ではないんですけれども、すべてのデータ、ある程度取得することができるということで、そこで、政府がすべてのデータを所有するクラウディングというのが成り立つわけです。これが近代的なエレクトロニックソサエティを作る3本の法律的な柱であります。社会的なオペレーティングシステム、そしてある程度高度な技術のシステム、すべてうまく機能するためには、今ご説明した3つの法律というのが ID のセキュリティを確保した上で作らなければいけません。Anyway, if there are questions on the technical side, I won't talk more about that now, but you can ask me afterwards, and the rest of the time, just briefly talk about where Estonia is today otherwise. それでは何かこういった技術的な側面についてご質問があれば質疑応答の時お答えするということで、今はこれぐらいにいたしまして、それでは残りの時間についてはエストニアの状況についてお話をさせていただきます。Well, I think Estonia is fairly proud of where we have come in terms of being sort of in a backward occupied country in 1991. Today, by far the wealthiest of any country to come out of the Soviet Union, or in fact, if you look at the Warsaw Pact country, we're at the top along with Slovenia, but they were never Warsaw Pact. So in the Warsaw Pact is highest GDP per capita, lowest level of corruption of any country post-communist, and I would say all but one of the countries in the European Union today that are in financial difficulties, all of them have a higher level of corruption than my country does. I mean, we are in the uncorrupt third of the EU, if you look at Transparency International. Freedom of speech, freedom on the internet, as I mentioned, we're number 2. We used to be 1. In terms of democracy, we're very proud of being one of the most democratic countries. All of these things are part of the same social platform, social operating system known as the legal system. If you are a liberal democracy, you can do e-governance. Your citizens do trust you to have a government-guaranteed ID system. You don't have a fear of Big Brother. We don't put people in jail or beat them up because they have the wrong opinions. So we're very proud of that, and I think it shows in our economy. There is a fairly good correlation between
wealth and in democracy, unless you have oil or gas, then there is no correlation. But among countries like ours, where there is neither oil nor gas, then your main resource is liberal democracy. And that's something we are very proud of, and being proof of that. And it's where we are today, as being also a country that has taken very seriously the whole concept of fiscal responsibility. I don't actually expect people in Japan to follow the ups and downs and ins and outs of European finance, but in terms of the requirements of the European Union, where you can't borrow too much. You shouldn't borrow more than 60% of GDP, and where you shouldn't have a deficit more than 4% of of your budget. Estonia has been the only country in Europe that has the lowest borrowing rate, or lowest indebtedness, only 11%. Greece is 200% of GDP, we're 11%. It's the lowest in the EU. Consistently, we have balanced budgets. And on top of all of that, when I say we're the only country, in one moment, we are also the only country that does its 2% of GDP that is required for NATO and meets all of the requirements that the EU sets for its own members. So economically, we've been extremely responsible as well, which is also part of success. エストニアは我々が達成してきたことに大変誇りを持っております。1991年時点においては大変遅れていた占領下にあった国であったのが、もう今や旧ソ連邦の国の中では、ワルシャワ協定国、旧ワルシャワ協定国、サルベニアは入っていなかったので、その中に入らないというふうに考えると、もうエストニアが最も裕福な国でありまして、腐敗のレベルも旧共産国としては最も低いということで、EU の中でもですね、最もその腐敗がないとされている国の一つであります。で、トランスペアレンシー・インターナショナルの調査によりますと、エストニアは腐敗に侵されていない、最も侵されていない国とされておりまして、そして、インターネットのフリーダムのランキングでは、先ほど申し上げましたけれども、2位ということで、民主化も進んでいるということで、大変誇りに思っております。で、同じように社会のプラットフォーム、オペレーティングシステムといえる法制度においても、自由民主主義ということで、これだけ電子政府、e ガバメントの普及ができたのも、政府が国民の ID を持つことに信頼を置いているからです。例えばそういった情報を乱用して、国民を刑務所に投獄して拷問すると、ちょっと気に入らない意見を持っているからというようなことは決してしないであろう政府はと、信頼を置いてくれているからで、あります。ですから、非常にエストニアの現在の状況は良好であると、裕福であるし、民主化が進んでいるということで、そういう意味では、その石油の産油国とかでなければ、その裕福の度合いと民主化の度合いというのは大体相関関係があるんですけれども、エストニアは石油もガスも持っていない、そういう状況の中で、これだけの自由民主主義を達成しているということを大変誇りに思っております。エストニアの今日の状況ということでは、財政に関しても責任を全うにしておりまして、日本の皆さんはヨーロッパの財政のいろいろな変動、それほど注目して見ていらっしゃるわけではないかもしれませんけれども、EU というのは
その借り入れ、政府の債務に関しては対 GDP 比 60% を上回ってはならない、そして財政赤字が予算の 4% を上回ってはならないというような基準が厳しく設けられているんですけれども、エストニアはそういう意味では借り入れ、債務の比率というのが11% ということで、ギリシャなどは 200% を超えているということで、ヨーロッパの中では非常に財政的に健全な国でありますし、その財政も予算も均衡している。そしてエストニアというのは NATO の対 GDP2% の要件を満たし、かつその EU の加盟国に対する財政の基準も満たしている唯一の国でありますので、エストニアは責任を全うし、かつ大きな成功を収めてきたと自ら誇りに思っております。And since one of the keys to success is doing things on time, either showing up or finishing on time, I'm finishing on time. Thank you. で成功の鍵の一つというのは、ちゃんと時間を厳守するということで、決められた持ち時間通りにスピーチを終えるということで、時間を私もここで厳守させていただきます。どうもありがとうございました。それではこれから質疑応答に入りますけれども、まず私の方から一つだけお伺いしたいんですけど、実は個人的なことでもありますけれど、私1991年のエストニア独立の時にタリンの市役所前の広場でレポートをして、独立の取材をした時に非常に一つ面食らったんですけど、エストニア語で私が一番最初に学んだことは、皆さんが乾杯乾杯おめでとうと言ってた時にテレビセックスという言葉がですね、エストニア語で皆さん口々に話されておりまして、そのテレビセックスっていうのが乾杯おめでとうを意味するということで、テレビレポーターとしてはいささか面食らった記憶があるんですが、この言葉とか言語、それから文化っていうのは、どうも私はフィンランドのヘルシンキからタリンに船で入って、それでタリンからフィンランドヘルシンキまで出国したわけですけど、一番現在も含めて文化的に交流が深いのはやっぱりエストニアとフィンランドという形で考えてよろしいんですか。どうもそういう言葉が似通っているところがあるので、まずそれをお伺いしたいんですけど、いかがでしょうか。Thank you very much. We will have question and answer session. First, I would like to ask you a question. On a personal note, in 1991, when Estonia re-established its independence, I was reporting on it in a plaza in front of the city hall in Tallinn. And one thing which amazed me when I was doing this reporting of the independence of Estonia, that Estonians in the plaza, they were all saying televishik in Estonian, and it means kanpai or congratulations. So being a TV reporter, televishik sounded amazing to me. But at that time, I entered Estonia by boat from Helsinki in Finland and returned via Helsinki on boat. And therefore, it's my impression that the deepest, in terms of culture and other areas, the deepest relations Estonia has is with Finland, isn't it? So in terms of the language, etc., Finland would be the country with the closest affinity to Estonia? Well, culturally, yes. I mean, we have the languages are as close as, say, German and Dutch, Spanish and Portuguese. That is to say that the bigger country doesn't understand the smaller language, but the smaller country understands the language of the larger country, no problem. And in all those cases, it takes about 3 weeks to really get the basics of the other language down, and you're capable of carrying on a conversation. And of course, everything from the rhythm of folk poetry,
trochaic tetrameter in our case, which is or known as the same. We all go to saunas. We even have the same word for it. It's not borrowed from anywhere. You're up in the north and it's cold, and so you put a fire under rocks and throw water on it. That's something that we do with the Finns. And of course, the other side of Finland, just to explain, is that it was the only part of the Soviet Union that actually had access to Western television, which I think had a very strong effect on the mentality of Estonians, since they would watch bad American television shows from Finland, and all Estonians thought that everyone in the West lived like in the series Dallas and Dynasty, and had 4 cars in their garage. But the other benefit of it was that since the Finns don't translate their American television programs but have subtitles, Estonia also is, I guess, in 4th place in the world in English language as a foreign language knowledge. So the Finns, yes, we are close to them. They're our biggest trading partner. The Finns and Swedes compete with each other as the largest investors in Estonia, so about 70% or 67% of investment from foreign direct investment into Estonia is from Finland and Sweden, and month to month one is ahead, the other month the other is ahead. So relations are very close. はい、そうです。エストニア語とフィンランド語というのはドイツ語とオランダ語、スペイン語、ポルトガル語のように近しい言語になっておりまして、大きな国の側の人間は小さな国の方の言葉が理解できていないんですけど、小さな国の方の人間は大きな国の方の言葉が理解できているというような状況でありまして、3週間ほどあれば相手国の言葉をマスターできるというぐらい近い関係です。で、リズムといい、あるいはまさに、市民の間で広がっているさまざまな詩歌といい、そしてまたいろいろな生活習慣、サウナという言葉もフィンランドとエストニアでも同じなんですが、ここは寒い国なので、岩の下に火を焚いて、その上に水で蒸気を出すということは我々もやっております。で、もう一つフィンランドはソ連の中で唯一西側のテレビ番組を放映できたということで、そこからの電波でエストニアでもそのテレビを放映していたということで、非常に悪いアメリカのテレビ番組というのをフィンランドのおかげでエストニアでもたっぷり見ることができました。ですから西の人間というのは、ダレスとかダイナスティといった番組のようにガレージに4台いつも車を持っているほど裕福なのかなというふうに見ていたんですけれども、でフィンランドではアメリカのテレビ番組をわざわざ翻訳せずにですね、スーパーで流していたので、そのおかげでエストニアは英語外国語の習得率ということで4位につけることができました。そしてそういう意味ではフィンランドはエストニアにとって最も近しい国であり、貿易相手国としても最大です。フィンランドとスウェーデンが外国直接投資、エストニアの内向きの外国直接投資ということでは 70%、67% 程度ということで、月によってはフィンランドが1位、月によってはスウェーデンが1位ということで、確かにフィンランドとの関係は大変近しいものとなっています。それでは会場から質問を受けたいと思います。杉田さんどうぞ。So questions from the floor, Mr. Sugita, please. Thank you very much, Mr. President. I have 2 questions on the Ukraine. I think your country has a long and winding relationship with Russia, so I think you have very good suggestions on the solution of the crisis in Ukraine. The first one is that in Paris, the Russian foreign minister and American and the European foreign minister have met yesterday.
do you think are they going to find a way to avoid the military clashes, which you are so afraid of if it happens? The second one is on the future of the Ukraine. We know even in Japan, even the Japanese people know that Ukraine had basically two different parts, which is one is pro-Russia and the other one is pro-Western or pro-Europe. What is the best framework of the government, do you think, that to bring back the stability, in order to bring back the stability and the peace to Ukraine? Either break up the country is the best way, or do you think any other form of the framework of the country, government, like a federation or etc.? Thank you. はい、大統領ありがとうございます。では、ウクライナに関連の2つの質問をさせていただくということで、エストニアはロシアとの長年来の関係を持っていらっしゃるということで、今のウクライナの危機の解決案についてご提案いただければと思います。最初に伺いたい質問は、昨日パリで、ロシアとアメリカと EU の外務大臣が会談をして軍事衝突を避ける方策を探しているということ、どういうふうにすれば避けることができるんでしょうか。それから2番目に、ウクライナの特徴として日本の国民ももう分かっているんですけれども、新ロシアの地域と新ヨーロッパの地域2つに分かれているということで、政府のフレームワークとしてベストなのは、そしてウクライナの平和安定のためにはどうしたらよろしいんでしょうか。国を2つに分けてしまった方がいいのか、それとも連邦制というような他の枠組みが望ましいのでしょうか。I'll answer the second part first because I think that the imposition of a federalist system would in fact doom and prevent forever Ukraine joining the European Union. So I don't think that's a solution. I think that would only be forced by the kinds of actions we see today. Now, I think from a foreign policy... Oh, you can translate that. はい、2問目の質問からまずお答えしたいと思います。まず連邦制を導入するということに関しては、ウクライナが未来永劫 EU に加盟することができないという非常に暗い運命を招きますので、解決案にならないと思います。現下のような状況がそれを強制するというような運びにならない限りはやるべきでないと思います。There was an expression in the Roman Empire, ubi Romani, ibi Roma, which is there where there is a Roman, there is Rome. And we see right now a very dangerous development in that this same idea is being followed by Russia. I should point out that this was also a policy pursued in 1938 against the Sudetenland, where in what was then Czechoslovakia, Nazi Germany claimed that it had to take over parts of Czechoslovakia because there were Germans living there. That principle was roundly rejected by the international community. Yet we see the same argument today applied to Ukraine. そのローマ帝国の時の言葉で、ローマ人がいるところがローマ帝国だという表現があるんですけれども、しかし今全く同じような非常に危険なこの考え方をロシアが適用しようとしているということで、例えば第二次大戦前にナチ政権がドイツ人が住んでいるということで、ステートランドを併合しようとしたということで、それを国際社会が拒否したというような経緯がありました。今、ウクライナで同じようなことをロシアが考えているわけです。Now that, if you think about it, if invading a country is justified by having people of your ethnicity, not necessarily even your citizenry there, then, well, I mean, what does the rest of the world do? There are 2 to 3 million people from Russia in the United States today.
in Estonia, Latvia, Lithuania, in the Czech Republic, which I think has about 300,000 Russians living in it, and so on, and so on. Is that a principle of international law to justify aggression? If so, then they're very concrete. That leads to a next logical step. We can't let Russians come to your country, right? That's the logical reaction. We don't support that idea, but certainly if you adopt as a principle of international law that aggression is permitted by having co-ethnic somewhere else, we're going to have a lot of problems in this world. Can you imagine if China adopted the policy that if we have co-ethnics living somewhere, we have a right to intervene? Right? I mean, given the Chinese diaspora is the largest in the world, I think we'd have a lot of problems. We don't see the People's Republic of China adopting that position because they clearly say this is not viable. So my point is we cannot accept this kind of policy, or we have to take dramatic measures and forget visas, right? I mean, so we hope to see a retraction of this argumentation and of this policy. ちょっと考えてみて、ください。もし自国と同じ民族の人間がそこにいるからといって侵略を許していれば、その国民ではないけれども同じ民族だという理由で侵略を許していれば世界の他の国はどう対応したらいいんでしょうか。アメリカには200万から300万のロシア系の人がいます。エストニア、ラトビア、リトアニアにも大勢いますし、チェコには30万人のロシア系の人がいます。で、国際政治の原則として、それを根拠に侵略を許すということであれば、次の論理的なステップとしては、ロシア系の人は国に来ないでほしいということになります。で、別にそれをサポートするつもりはありませんが、そういう考えを。しかし、例えば同じ民族の人たちがそこにいれば侵略ができるというような国際政治の原則がまかり通るようなものであることになれば多くの問題を招くでしょう。例えば中国がその方針、中華系の人がいるところには出ていくというような権利を持つのであれば、介入する権利を持つというようなことを主張するのであれば、中国系の人というのは世界で最もディアスポラ散らばっている民族ですので、そんなことになればどうなってしまうか想像してみてください。しかし中国はそのような方針は採択しないということで、もしそのような方針を採択するということであれば、我々は到底それを受け入れることができません。ですからそういう意味ではそういった主張、そういった方針というのは到底受け入れることはできないわけです。So at least in Europe, I think the French Riviera, London, and the United States, Brighton Beach, better watch out. ですからヨーロッパではですね、フランスのリビエラとかロンドンとかアメリカとか、ブライトンビーチとかいったそういうところは本当に今言ったことを考えると気をつけなければなりません。はい、よろしいでしょうか。どうぞ。My name is Miyoshi Yomiuri Shimbun, writer. As a correspondent, I visited your country several times, and I know a little bit about the situation in your country. And 1/3 of your population is Russian citizens. And my question has something to do with the situation in Ukraine. The situation of Ukraine did the situation in Ukraine have some effect on the Russian population in your country? Do you afraid that it will accelerate the friction between the two peoples? And secondly, I would like to ask you, the second question has something to do with Russia as well. As you have said on your speech,
you have given up much territories to Russia, and what did it enable? Why was it possible? Would you elaborate your experience? Thank you. はい、読売の三好ですけれども、特派員としてエストニア何回も訪問させていただいたので、ある程度は知識も持っているんですけれども、エストニアの国民の3分の1がロシア系の方です。今回のウクライナの情勢というのは、エストニア国内のロシア系の人たちに何らかの影響を及ぼしたでしょうか。ですから、2つの民族の間の摩擦というのが、今後、先鋭化するというようなことを懸念されておられるでしょうか。2番目の質問は、やはりロシアの関連なんですけど、スピーチでもおっしゃっておられたように、エストニア一部の領土をロシアに譲っていますけれども、なぜそのようなことが可能だったのかということを詳しく説明してください。Well, first of all, I mean, correct, it's 1/4, not 1/3, of the population, virtually all of which came to Estonia during the Soviet occupation. But in terms of relations, our experience has been that, well, it's odd to say this today. I made the analogy until 2 months ago, but there's a wonderful Russian writer named Vasily Aksyonov, who's dead now, but he wrote a book called Crimea Island, in which the Crimea was an island, and it, unlike the Soviet Union, was the one part of Russia that did not have Soviet rule, and it became a liberal democracy. I mean, given the freedom of speech in Estonia, given the fact that Russians go to Russian schools, I mean, you have far more rights living as a Russian in Estonia than you do just about anywhere else. So there's not really we don't see this problem that you have perhaps elsewhere, simply because once you have freedom of speech, freedom of the press, you can say anything you want, say I'm stupid, and no one can protest in front of my office, and no one comes and drags you away. It's actually fairly pleasant, and in fact, the number of Russians who want to now come to Estonia because it's a liberal democracy, I can't name the names, but they tend to be fairly high up. Okay. 実際、そのロシア系の住民は3分の1ではなくて、エストニア人口の4分の1なんですけれども、ソ連占領時代にエストニアに移住してきた人たちです。で、その関係というのは、我々の体験で踏まえて言えば、今、ちょっとウクライナの情勢を受けて、これを言うのはちょっと奇妙かもしれないんですけど、2ヶ月前までよく使っていた比喩で、バシリア・シリアという人が、クリミア、島としてのクリミアという本を書きました。で、このクリミア半島というのは、まさにソ連のルールが適用されないロシアの唯一の場所だということで、自由民主主義だということだったんです。エストニアでは言論の自由があり、ロシア人は子供をロシア語学校に送り出すことができ、最大限自由を共有できるのがエストニアだということで、ご指摘のような問題はしたがってエストニアには存在しておりません。言論の自由、報道の自由があるので、何か不満があれば抗議に来てもですね、別にそれで投獄されるというようなことも一切ないんですけど、それでも抗議するような人が出てきていないということで、多くのロシア人はエストニアは自由民主主義であって暮らしやすいと、実はロシアからもっとエストニアに来たいという人、名前は出すことはできないんですけれども、私大勢知っています。There's a wonderful story, actually you can look it up, it's from July 2011, about a Russian novelist whose name is Sirokin, S-I-R-O-K-I-N, who wrote a novel called Day of the Prichniki. Okay, I don't want to get into the details, but it talks about how he's being persecuted. And first they come and they want to put bars on his windows. Secondly, he comes out of his house and he's got this huge bag of his books, all stamped pornography by the Nashi. This is a man who's won the Booker Prize, by the way.
And then, so finally, the state prosecutor started a case against him. And so in this article about him, front page article in the Times, he goes, well, what did I do? I packed my wife into the car and we drove off to Estonia. I mean, that's kind of that's the situation. I mean, people do like liberal democracies with freedom of speech. They don't like being persecuted. And so, in answer to your question, I think that is one of the benefits we have in Estonia for being a liberal democracy. あるストーリーがあるんですけれども、2011年の7月にロシアのシロケンという著名な小説家がいて、小説を書いているんですけれども、彼がロシアで迫害を受けて自宅の窓に突然鉄格子をはめられ、文化賞を受賞しているような偉大な小説家であるのに、ナチ時代のポルノの本とかがいきなり積み上げ家のところに積み上げられたり、そして、とうとう検察の方でですね、彼を訴える準備に入ったということで、これはタイム誌の表紙にも出てたんですけど、この小説家のシロケン氏は奥さんを車に乗せてエストニアへと行ってしまったということで、ですから言論の自由民主主義というのは好まれているわけです。誰も迫害とか受けたくないわけです。よろしいでしょうか。Oh, well, if you're small, what are you going to do? That's Thucydides said in the Melian dialogues, the strong will do what they will, and the weak will do what they must. はい、小さな国として他にどうしようがあったんでしょうか。バシリティの言葉なんですけれども、強いものはそういった行動に出て、弱いものとしては対応せざるを得ないという言葉があります。In your case, however, I mean, population-wise, you're almost the same. So, I mean, there's a different balance here than. しかし日本の場合はですね、少なくとも人口の水準で見ると、日本はほとんどロシアに匹敵する人口を持っていらっしゃるので、両国の間のバランスというのはエストニアの場合と異なっていると思います。それでは時間も来ておりますが、最後に一問だけ、一つだけ質問という形でお受けしたいと思いますが、よろしいですか。Time is up, so we will take just one final question, only one. どうぞじゃあ。Nice meeting you, Mr. President. My name is Takahashi, working for NHK, and I have the questions regarding onto the Ukraine. And then in 2009, when the statues was removed in place, and then your countries have been attacked. 2007, and was attacked by the cyber. And then regarding the situations in the Ukraine, if the tensions getting higher. And do you see, is there any possibility that kind of like attack could be happens on the internet or in the cyberspace? Thank you. はい、NHK の高橋ですけれども、やはりウクライナの関連の質問なんですけど、2007年でエストニアに関して銅像が撤去されたときにサイバー攻撃を受けたりしたことがありますけど、ウクライナでも今後緊張が高まるとですね、サイバーとかインターネットの攻撃を受ける可能性はあると思っていらっしゃいますか。Do you mean in Estonia or do you mean in Ukraine? エストニアかウクライナか、ウクライナでということですね。Well, you never know. Let me say, in 2007, that was pretty much of an own goal, if you know that expression, since we had been trying for a while, for 3 years, namely, to convince our NATO allies that we need a center to study cyber war. And up till the cyber attacks, they're saying, well, we're not so sure. We've never seen a cyber attack sort of at the state level. And then after 2007 May, they said, it really can exist. And now Estonia is the home of the NATO Center of Excellence for cybersecurity.
And I would add here, by the way, that it's a NATO center, but for liberal democratic societies, there is the option to also participate as a contributory member, which means that non-NATO countries, I mean, there are several that wish to be part of this, and I know Japan has been an observer in our annual cybersecurity exercise called Locked Shields. And so any interest that Japan has toward that, we're more than interested in seeing you. So, I mean, that's... Now, in terms of Ukraine, it's possible. The effect of a cyber attack, of course, also depends on the level of cyber, or rather of internet development in a society. If you're we are in Estonia in 2007 already, so much of what we were doing was part of an interneted and highly connected society. You are more vulnerable to those kinds of attacks. Today, I think we're far more secure than we were, but that's one of the drawbacks of being a very high-tech country, is that you then become susceptible. I used to make a joke that there are some countries, if they were subject to a cyber attack, no one would ever notice. So that I don't know what the effect might be in Ukraine were there to be cyber attacks. But the world of cyber, separate from Ukraine today, has gotten to the point where in the most recent United States Department of Defense list of threats, terrorism, which has been at the top of the list since 2001 for obvious reasons, was displaced this year for the first time as the #1 threat to the security of the United States. So clearly, if the official line of the Department of Defense in the United States is that cyber is a bigger threat than terrorism, that it is something that we have to all be very aware of and devote resources to defend ourselves, wherever we are. それは本当にわからないですけれども、2007年のはサッカーのオウンゴールみたいな状況だったんですね。つまり、エストニアとしてはすでに3年来 NATO の同盟国を説得して、サイバー戦争が起きた時に防衛センターを作るべきだと主張していたんですけれども、そんなサイバー攻撃なんて国のレベルであるかどうかなんてわからないからと反論されていたのが、2007年の5月にこういうサイバー攻撃を実際エストニアが受けたということで、本当にあるんだなということで、そういった経緯を受けて NATO のサイバー防衛センターがエストニアにできました。で、NATO のセンターではありますけれども、自由民主主義国家で非 NATO 加盟国も参照会員になることができるということで、日本もオブザーバー参加をロックシールドという毎年行われるサイバー攻撃に対する演習に参加されておられますし、日本が関心をおありでしたエストニアとしてはもっと高いレベルで対応したいということで、ウクライナにサイバー攻撃という可能性はあると思います。しかしサイバー攻撃が効果があるのはある程度インターネットが普及している国でありまして、エストニア2007年時点でかなりインターネット化が進んでいたと。で、当時はまだ脆弱な部分があったんですけれども、今の方がセキュリティレベルをずっと高くしています。ですからハイテク国になると、一つそういったサイバー攻撃に対する脆弱性も高まるという弱点というのはあると思いますけれども、国によってはサイバー攻撃を仕掛けたとしても誰もそれに気がつかない程度のインターネットの普及レベルという国もあると思いますので、ウクライナに対してどの程度サイバー攻撃があれば影響があるのかというのは私にははっきりわからないんですけれども、しかしアメリカの国防総省が2001年時点で
脅威の順位付けをしたときに、もうテロがトップだったんですけど、それが初めて今年アメリカに対するセキュリティの脅威としては、サイバーが1位になりました、テロを追い抜いて。で、アメリカの国防総省がサイバーの方がテロよりも脅威として大きいと言っているのであれば、それは我々他の国もですね、それに留意して、自らを防衛するために必要なリソースをその分野に投入する必要があると思います。どうもちょっと時間オーバーしましたけれども、ありがとうございました。なおトーマス・イルビス大統領は滞在中に安倍総理とも首脳会談をなされますので、日本、エストニアの首脳会談および今後の関係がより発展することを願って今日の会見を終わりたいと思います。どうもありがとうございます。Thank you very much for staying with us over time. And President Ilves will have a summit meeting with Prime Minister Abe. And I would like to close sincerely wishing for the great success of the Japan-Estonia summit, as well as the further development of our future relationship. Thank you very much. This is President. Thank you. And I actually have a book of Estonian, about Estonia in painting. Thank you very much. 私の本からも記念品として本を贈呈させていただきます。エストニアの歴史文化に関する本を日本記者クラブ宛てにいただきましたので、後ほど皆さんにもご覧いただくようにしたいと思います。We have been presented with a book on the history and culture of Estonia. I hope that our members will have an opportunity later on to take a close look at this book. Thank you very much. I was meeting greatly, and I will go to the Estonia. Hey, wonderful. You're always welcome.